Wel, noswaith dda. Mae'r sioe heno byddwn ni'n ymchwilio i fewn i'r ardal rhwng y naturiol a'r uwch naturiol. Ond cyn hwnna, rholiwch yr intro. Anghenfilod. Stwffl o dyma'r Calan Gaeaf a'i ddathliad modern. Ond beth yw'r gwir y tu ôl i greaduriad clasurol y nos? Gadewch i ni ddechrau gyda un o'r hawsaf i egluro, Frankenstein's Monster. Ysgrifennwyd Frankenstein gan Mary Shelley ym 1818. Roedd Anghenfil Shelley yn stori rhybuddiol o wyddoniaeth wedi mynd o'i chwith, gyda'r defnydd o drydanniad ar gyfer ail ystyried meinwe marw. Yn ddigon rhyfedd, roedd gwaith Shelley wedi seilio mewn gwirionedd. Yn wir, rheoli'r cyhyrau gan signalau trydanol o'r menydd, a byddent hyd yn oed yn contractio i signalau trydanol allanol. Fodd bynnag, nid yw'r ffenomenon hon yn gorffen gyda marwolaeth. Roedd y arddangosiadau a ysbrydolodd Shelley yn rhai a gynhaliwyd ar feinwe brogan marw. Pan fyddai trydan yn cael ei basio trwy'r meinwe, byddai'r aelodau'n symud. Archwiliodd Shelley yr cysyniad yn yr un modd ac y gellir neidio batri car, gan ystyried a ellid gwneud yr un peth a chorff dynol gyda ddigon o wefr drydanol. Mae'n ymddangos yn achos Anghenfil Frankenstein y gall Ffuglen fod yn agosach at reality nag yr hoffem ei gredu. Nesaf, trawn ein sylw at werewolves. Mae'r gred y gall lleiad effeithio ar gyflwr meddwl rhywun wedi bod ers amser maith. Hyd yn oed y gair lunatic yn deillio o'r gair luna sy'n golygu lleiad. Hyd heddiw mae rhai wedi nodi bod gorgynrychiolaeth o fewn ystygedau troseddol a'r nosweithiau sydd efo lleiad llawn. Fodd bynnag, nid oes unrhyw fycanwaith hysbys y gall cylch y lleiad effeithio'n uniongyrchol ar yr menydd. Cyflwr meddygol sy'n debyg yn arwynebol i lycanthropy neu werewolfiaeth yw hypertrichosis. Mae'r cyflwr prin iawn hwn yn achosi tyfiant gwallt gormodol, ac fe'i gelwir hefyd yn syndrome werewolf. Esboniad arall am lycanthropy yw cyflwr a elwir yn gynddaredd. Mae cynddaredd yn gyflwr sydd wedi ganddeall ers amser maith, yn aml yn cael ei drosglwyddo trwy frathiadau anifeiliaid. Credir weithiau mae dyma'r esboniad i ymddygiad lycanthropig ar ôl brath blaidd. Gall symptomau cynddaredd gynnwys mwy o ymddygiad ymysodol, tryswch, ewynog yn y geg, rhithweliadau, anhunedd a hydrophobia. Mae'n hawdd gweld pam y cafodd y cyflwr milheintiol hwn ei gamddehongli yn ystod cyfnod o wybodaeth feddygol gyfyngedig. Yn olaf, trawn ein sylw at Dracula. Mae stori Dracula wedi seilio mewn gwirionedd a ffigur hanesyddol go iawn, Vlad Tepes, a elwir hefyd yn Vlad the Impaler. Ystyr enw Dracula yw mab y ddraig. Enillodd ei dad deitl draig gan arwain at cael ei adnabod fel Vladislav Dragul, ei fab felly oedd Dragula. Wrth gwrs nid Fampir oedd y Dracula hanesyddol, hyd y gwyddom. Ond o ran natur, rydyn ni'n ddod o hyd i yslim y Fampir. Mae'r maml fach hwn yn brathu i'r ysglyfaeth, ac mae ganddo anesthetic yn ei boer, fel nad yw'r ysglyfaeth yn ddeffro wrth iddo fwydo, a gwrthgeilydd fel bod y gwaed yn parhau i lifo. Dim ond maint bach yslim y Fampir y mae'r diet hwn o waed yn bosib. Pe bai bod dynol yn byw ar waed yn unig, dywed Anghenfilod bras yn seiliedig a raddfa sanguinivores fel yslim y Fampir, y byddai angen iddynt fwyta o ddieti 55 litr o waed y dydd, neu o ddieti 11 o bobl pob dydd mwyn goroesi. Per ban ni'n mynd yn ôl amcangyfrifon caloriau, dim ond un person y dydd yw'r ffigur hon. Fodd bynnag, mae yna gyflyrau meddygol sy'n debyg i fampiriaeth. Mae'r cyflwr genetig porphyria sy'n achosi abnormaleddau yn yr hemoglobin
yn aml yn arwain i bobl yn dymuno yfed gwaed, nad yw hyn yn wir am pob fath o'r cyflwr. Yn ddiddorol, mewn egwyddor o leiaf, mae'n posib lleddfu symptomau rhai mathau o porffiria trwy yfed gwaed, oherwydd bod y pigmentau heme yn gallu goroesi treiliad a chael ei hamsugno trwy'r cylyddyn, na profwyd hyn yn glinigol. Symptom posib arall o porffiria yw sensitifrwydd eithafol o croen i olead yr haul. Gall hyn hyd yn oed fynd cyn bellad a'r croen yn llosgi neu hyd yn oed yn poddellu pan fydd yn agored i olau uniongyrchol o'r haul. Credir mewn gwirionedd bod rhai mathau o'r cyflwr prin hwn wedi bod yn llai prin mewn meysydd fel Romania, gan gynnwys o bob man Transylvania. Mae'n ymddangos y gallai'r byd naturiol ddal y clwyau i'n chwedlau a straeon dychrynllyd. Ond am nawr, Calan Gaeaf hapus. Ac alas, mae hynna yn ddod ni i'r diwedd. Ond, cofio i rhannu, hoffi a subscribio, a cario ymlaen i sgrechian.